В нашем гимне есть слова «Хангай тайга». Что это значит? В нашем случае величественная тайга. Но чтобы лучше понять значение слова «хангай», обратимся к нашему другу Анатолию Сыренову. Мэндэ, хүндэтэ манай харагшад, хангай гэжэ үгэмнай ехэл удхатай үгэл даа. Энэ бэеэ хада уула зээжэ һууһан амитадай эзэн болоно юм даа. Баабгай, шоно, шандан, заахан харайжа ябаһан хэрмэдүүд, дээгүүр ниидэжэ ябаһан шубуунуудай, тиигээд харсагууд, бүргэдүүд, хуу эдээнэй баабайнь болоно юм даа. Хуу хайрлажа, харалсажа, абалсажа ябаха тиимэ эзэн юм даа. Тиигээд модо руу ошоходоо хуу сай юумэ үргөөд, хуу һайн һайхан ябаад ябахын түлөө бидэ сайгаа үргэнэбди. Тиигээд буряад арад зомнай энэ буряад хэлэеэ һонирхожо, буряад хэлэн соомнай ехэ һонин удханууд байна юм даа. Буряад хэлэеэ үзэжэ, заахан үхибүүдтээ хайрлан гэжэ үгэжэ, хуу һайн һайхан ябахымнай болтогой. Буряад хэлэмнай урагшаа!